リーディングに参加していただきましてありがとうございます。Jaya Radha Madhava Kunja Bihari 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 Gopi Jana Balaba Kirivana Jari Gopi Jana Balaba Girivaradari Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Braja Jana Ranjana Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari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  Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Balava Girivana Jari Gopi Jana Balava Girivaradari Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Braja Jana Ranjana Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupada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 Jaya Prabhupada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  Nitai Gaur Premananda Hari Hari Bol Nashta Prayeshu Bhadreshu Nastapaya Shabhadrashu Nityam Bhagavata Sevaya Jambhavata Sevaya Bhagavat Utama Sloke Bhagavati Uttamashoke Bhaktir Bhavati Naistiki. Bhakti Bhavati Nashtaki By regular attendance in classes on the Bhagavatam バガバタムのクラスに定期的に出席することで and by rendering of service to the pure devotees. 純粋な献身者に仕えることで All that is troublesome to the heart is almost completely destroyed, 心の中のトラブルはほぼ消されていく and loving service unto the personality of Godhead, who is praised with transcendental songs, is established as an irrevocable fact. 超越的な超越的な歌によって称えられている最高人格主神に愛の奉仕をすることにより、
Are you going to finish it? Or? Established as an irrevocable fact. もう変えることのできない、事実として設立させられる。最高人格指針への愛の星がもうそれが取られることなくなることのない事実として心の中に確立される。Yeah, so this is saying, if by regular hearing the Bhagavatam, これはだから何を言ってるかというと、バガバタも定期的に聞くことによって、and by serving pure devotees, 純粋な敬愛者に使えることによって、all the anarthas in our heart become cleared. 心の中のアナルタがすべて消され、And when that happens, そうなると、then devotion to the Lord becomes fixed in our heart. 主への敬愛の心が心の中に固定されるという意味です。失礼いたしました。So today we're on Canto 7, Chapter 11, text 18, 19, and 20. They're all together. で今日は第7巻11章の18から20までですね。みんななんか一つの説になっていますね。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Translation. In time of emergency, one may accept any of the various types of professions known as Rita, Amrita, Mrita, Pramrita, and Satyan Rita. But one should not at any time accept the profession of a dog, the profession of Anchashila, collecting grains from the field, is called Rita. Collecting without begging is called Amrita. Begging grains is called Mrita. Tilling the ground is called Pramrita. And trade is called Satyan Rita. Engaging in the service of low-grade persons, however, is called Swavriti, the profession of the dogs. Specifically, Brahmins and Kshatriyas should not engage in the low and abominable service of Sudras. Brahmins should be well acquainted with all the Vedic knowledge, and Kshatriyas should be well acquainted with the worship of demigods. 翻訳です。緊急の時にリタ、アムリタ、ムリタ、プラムリタ、サチアンリタとして知られているいろいろな種類の仕事を受け入れてよいのですが、犬の仕事はどんな時でも受け入れてはなりません。うんちゃらしら、つまり畑から穀物を集める職業をリタと呼びます。こうことをしないで集めることはアムリタと呼ばれ、穀物を乞うことはムリタと呼ばれ、土を耕すことはプラムリタと呼ばれ、商売はサティアンリタと呼ばれます。しかしながら、身分の低い人の奉仕に従事することはシューバーブリッティと呼ばれ、それは犬の仕事です。特に、ブラフマナとクシャトリアは、シュードラの低級な忌まわしい仕事に従事してはなりません。ブラフマナは、ベーダの知識に精通し、クシャトリアは、半神たちとの礼拝に非常に精通していなければなりません。はい。ありがとうございます。So now we'll do the word for word, and then we'll chant the verse.
Rita Amrita Bhyam, Rita Amrita Bhyam. of the means of livelihood known as Rita and Rita. リタとアムリタとして知られている生活手段の Jiveta, Jiveta. one may live. 人は生きてよい Ritena, Tena. by the profession of Rita. ムリタの仕事によって From Ritena, va. From Retainava. Oops, I missed one. Huh? Oh, Yeah, it is. I see. Whereby the profession of from Rita. プラムリタの仕事によって Satyan Rita Bhyam Api. Satyam Rita Bhyam Api. Even by the profession of Satyan Rita. サッチャンリタの仕事によってさえ Va, or. Va. あるいは Na, never. 決して何々ない Swaritya, Svavritya. by the profession of the dogs. 犬の仕事によって Kadachana, at any time. Kadachana. どんな時も Ritam, Rita. Ritam. リタ Unchala Shilam. Chashilam. The livelihood of collecting grains left in the field or marketplace. 畑や市場に取り残された穀物を集める仕事 Another going to Prabhu. Can you get me a tissue, please? Proktam. Proktam. It is said, 何々と言われている Amritam, Amritam. the profession of Amrita. Arigato. アムリタの仕事 Two, but ややっと Nitya や Yacha. やっと Where? Yat. Profession of Amrita. Yat which, okay. Ayachitam, obtained without begging from anyone else. Ayachitan. やっ which Yeah. それは何々である Now we're on Ayachitam, obtained without begging from anyone else. 誰か他の人にこうことをしないで手に入れた Mritam, the profession of Mrita. Ritan. ムリタの仕事 Two, but To しかし Nitya Yachna, Nitya Yachna. begging grains every day from the farmers. 農夫に毎日穀物を買うて Shat, should be. 何々でなければならない From Ritam. From Ritam. The Pramrita means of livelihood. 生計のプラムリタの手段 Kaksharanam, tilling the fields. Sham. 畑を耕して Smritam, Ritam. it is so remembered. そのように思い出されて Satyan Ritam, Satyam Ritam. the occupation of Satyan Rita. Satyam Rita. サッチャンリタの仕事 Rita no shimoto. Okay. Smritam, it is so remembered. じゃ Cha. Huh? Cha. I'm lost. 1, 2, 3, 4, 5th. Satyan Ritam, the occupation of Satyan Rita. Cha and Cha. Vanijam, そして trade. 商売 Swavriti, Swabriti. the occupation of the dogs. 犬の仕事 Nicha Sevanam,
The service of low persons, the Vaishyas and Sudras. 身分の低い人、バイシャとシュードラの奉仕。Varjayet should give up 捨てなければならない。tam, that the profession of the dogs. あれ、犬の仕事。Sada, always. いつも。Vipra, the Brahmanas. ブラフマナ、 Rajanya, Cha, and the Kshatriyas. そしてクシャトリア。 Jugupsitam, very abominable. 非常に忌まわしい。 Sarva Veda Maya, learned in all the Vedic understandings. すべてのヴェーダの悟りを学んだ。 Vipra, the Brahmins. ブラフマナ、 Sarva Deva Maya, the embodiment of all the demigods. すべての半身たちの具現。 Nripa, the Kshatriya or king. クシャトリアあるいは王。 Okay, we'll chant the verse. Vitam uns chalisham proktam amritam yad ayachitam Rita tu nitya yachan shat. I think you're missing the first. Oh, it's over here. I'm sorry. Wow, it's so long. All right. Ritam ritabhyam jiveta mritena pramritena va satyan ritabhyam apiva nasvavritya kadachana Ritam uns chalishlam proktam amritam yadayachitam ritam tu nitya yachanya shat pramritam karshanam shmitam satyan ritam chavanijam Swavritir Nicha Sevanam Varjayetam Sada Vipro Rajanyascha Jugupsitam Sarva Veda Mayo Vipra Sarva Deva Mayo Nripa. So why don't we all just repeat one of the verses? Like you chant one, and Ananta Garanga can chant one, and then Nitai Prabhu can chant one. So you can start. Vayam jiveta Mitena paramritena va Satyanyutavayam apiva Nasvavritya kadachana Utam uncha shilam proktam Amritam yada yachitam Miritam tinitya chasya Amritam karshanam smritam Satyanirtam chavanijam Svabriti nitya sevanam
Varjetam sada vipro Rajanascha jugupusitam Sarvaveda mayo vipra Sarvadeva mayo nirpa Okay? All right. Purport. As stated in Bhagavad Gita 4:13, Chatur Varnyam Maya Shrishtam Guna Karma Vibhagasa. The four divisions of human society were created by the Supreme Lord according to the three modes of material nature and the work ascribed to them. バガバッタギータ4章13節で、チャットルバルニヤンマヤスルシタングーナカルマビバーガシャハ。人間社会の4つの分割は、物質自然の三様式とそれに従って至上主によって作られたと言われている。Formally, the principle of dividing human society into four sections, Brahman, Kshatriya, Vaishya, and Sudra, was strictly followed, but because of gradual neglect of the Varnashram principles, Varna Sanskara, population developed, and the entire institution has now been lost. 以前は人間社会を4つの部分、ブラフマナ、クシャトリヤ、バイシャ、シュードラに分けることは厳格に守られていたが、バルナシュラマの原則を徐々に無視するようになったので、バルナさんからの人口が増加した。そして社会全体が今では失われてしまった。In this age of Kali, practically everyone is a Sudra, Kalau Sudra Sambhava, and finding anyone who is a Brahman, Kshatriya, or Vaishya is very difficult. そしてこの仮時代では実際にはすべての人がシュードラ、カロースードラ・サンバー・ヴァハで、誰がブラフマナで、クシャトリアで、あるいはバイシャであるかを見分けることは非常に難しい。Although the Krishna consciousness movement is a movement of Brahmanas and Vaishnavas, it is trying to reestablish the divine Varnashram institution. For without this division of society, there cannot be peace and prosperity anywhere. クリシュナ式運動はブラフマナとバイシュナバの運動であるにもかかわらず、社会のこの分割がなければどこにいても平和と繁栄はないので、神に授けられたバルナシュラマ制度を再建しようと努力している。はい。End of the purport. Om Aganatamirandasha Gananjana Salakaya Chakras Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. After my respectful obeisances unto my spiritual master, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada, I was born in the darkest ignorance, and he opened my eyes with a torchlight of knowledge. 私は私のスピリチュアルマスター、A.C. バクティベダンタスワミシュリラ・プラブパットに尊敬の礼を捧げます。Offer my respectful obeisances to all the assembled Vaishnavas. で彼は私の暗闇の中にある私に知識という光を持って私の目を開いてくださいました。そして私はここに集まったすべてのバイシュナバの皆様に敬愛の尊敬の礼を捧げます。May all living beings be happy. すべての生命体がハッピーになれますように。May all living beings be free of suffering. すべての生命体の苦しみがなくなりますように。And may all living beings come to know the joy of being itself and their relationship with the Supreme Being, Sri Krishna. すべての生命体が最高主、シュリー・クリシュナとの関係の中で自分の存在の喜びを
感じることができますように。So in this verse, Narada Muni is continuing to speak to Maharaj Yudhisthira, describing the four classes of men in society. 今日の説の中では、ナラダムニがユディスティラ・マハラージに社会の4つのその区分、人々の区分について語っています。And Prabhupada quoted from Bhagavad Gita, where Krishna explains in 4:13. プラブパダはバガバダギーターの4章の13節の中で、その説を引用して話をしています。4:13. You see the importance of having a Bhagavad Gita in Japanese. It has the Sanskrit. そのバガバダギーターの新しい本があるというのの大切さっていうのは、そこにちゃんとサンスクリット語が入ってるからですね。新しいバージョンは。Here the Sanskrit is, the first line is quoted. サンスクリットの最初のラインがここで引用されてるからです。Chaturvarnyamaya shrishtam guna karma vibhagasa tasya kartaram abhimam vedya kartaram avyayam. 聞こえない？英語？これの2。No need. According to the three modes of material nature and the work associated with them, the four divisions of human society are created by me. And although I am the creator of this system, you should know that I am yet the non-doer, being unchangeable. 第13章、第4章13節。自然界のサイン性質と活動に応じて、私は人間社会を4つに区別した。この4階層は私が作ったのだが、私はカルマを超越し、不変不動である。So it is very clearly stated here by Krishna that these four classes of men, the Sudras, the Vaishyas, the Kshatriyas, and the Brahmins, they're identified by their nature, not by their birth. そしてここでもはっきりわかるように、この4つの階級の人々というのは、そのシュードラ、バイシャ、クシャトリア、ブラマナというのはその生まれによって区別されるんではなくて、その人の持っている質によって区別されているということがわかります。And so one will receive a particular mind and body that is influenced by the modes of material nature. で、その人というのは物質の様式に影響されて特定のマインドと体を得ます。And according to the influence of the mode, one will manifest certain qualities. でその様式の影響に応じてその特定な質というのが現れてくるわけです。So one who is primarily influenced by the mode of goodness will manifest the qualities of a Brahman. そして主に徳の様式の影響を受けた人というのはブラマンの特質が出てきます。And one who is influenced by a mix of goodness and passion will manifest the qualities of a Kshatriya. そして徳と徳の様式と劇場の様式の混合したもの、そういったものに影響されるとクシャトリアの特質を持って生まれてきます。And one who's influenced primarily by passion and ignorance will manifest the qualities of a Vaishya. そして主に無知と劇場の様式のそのミックスしたものによって影響されるとバイシャの質を持って生まれます。And one who is primarily influenced by the mode of ignorance will manifest the qualities of a Sudra. そして主に無知の様式の影響を受けるとスーダラとして生まれます。So even if you happen to be born in a Brahmin family, 例えばブラマンの家系に生まれたとしても、if due to your karma, the body you receive and the mind, the package, like a computer with the software, it's going to manifest. If you're primarily influenced by the mode of ignorance, even though you're born in a Brahmin family,
you're not going to have Brahminical qualities. You're going to have the qualities of a Sudra. だからそのブラマンの家庭に生まれたとしても、スードラ、無知の様式に主にね、その影響を受けて生まれたとしたら、それはその人がスードラの特質を持っているということになります。で、それはちょっとコンピューターのソフトウェアの中にいろんなそのソフトウェアがすでにカルマとして組み込まれている。そのようにしてその特質を持って生まれてくるわけです。So in the Bhagavad Gita, in the 18th chapter, バガバダギータの18章ですね。Krishna, he explains what are the qualities of a Brahman? What are the qualities? The nature. What's the nature of a Brahman? How does it manifest? What's the nature of a Kshatriya? What's the nature of the Vaishyas and Sudras? バガバダギータの18章のところで、クリシュナはじゃあそのブラマンの質とはどういうものか、クシャトリアの質とはどういうものか、バイシャの質、スードラの質はどういうものかということについて説明しています。And so this begins 18th chapter. It starts with verse 41. 18章の41節からそれが始まります。He says, Brahmins, Kshatriyas, Vaishyas, and Sudras are distinguished by the qualities born of their own natures in accordance with the material modes of chastiser of the enemy. This is 41. はい、じゃあ、ギータの18章の41節ですね。お敵を懲らしむ者よ。ブラマナ、クシャトリア、バイシャ、シュードラは物質的様式から生じた性質によってそれぞれの区別がある。And then in text 42, Krishna explains the qualities of a Brahman. そして42節はブラマンの質を説明しています。Samodama sata saucham shantir arjavam evacha jnana vijnanam ashtikyam brahmakarma swabhavajam peacefulness, self-control, austerity, purity, tolerance, honesty, knowledge, wisdom, and religiousness. These are the natural qualities by which the Brahmins work. で、42節です。穏やかさ、自己支配、勤勉さ、純粋さ、忍耐、誠実、知識、知恵。これらはブラムナが活動するときに示す将来の性質である。In text 43, Krishna explains the qualities of the Kshatriyas. で、43節でクシャトリアの質について説明しています。Sauram tejo driti daksham yudye chap yapalanyanam danam ishvara bhavascha shaturam karma swabhavajam. Heroism, power, determination, resourcefulness, courage in battle, generosity, and leadership are the natural qualities of work for the Kshatriyas. 43節です。英雄的で力に満ち、決意、計略に富み、戦場における勇敢さ、寛大さ、指導力、これらがクシャトリアの活動の性質である。And then in text 44, Krishna explains the qualities of Vaishyas and Sudras. で、44節でバイシャとシュードラの質を説明しています。Shri Go Raksha Vanijam Vaishya Karma Swabhavajam Paricharyatmakam Karma Sudrasyapi Swabhavajam. Farming, cow protection, and business are the natural work for the Vaishyas, and for the Sudras, there is labor and service to others. 44節です。農耕、牛の保護、商業がバイシャの性質であり、シュードラには労働と他者に対する奉仕がある。So Krishna, he created this system, and so we find that even today, and we've discussed this previously, that men and women all over the world, no matter where you go, you're going to find people with Brahminical tendencies, Kshatriya tendencies, Vaishya tendencies, and Sudra tendencies. で、クリシュナがこういう4つの区分を作り上げたんですけれども、今現在でも世界中に女性であっても男性であっても
こういう4つの質を持った人々がいるということを見ることができます。So it still exists, but it's not organized. だから今もそういう質というのは存在しているんだけれども、それがちゃんと整理整頓されていないということですね。And then in India, it degraded into the caste system. で、インドではそれがそのカースト制度として堕落した形になってしまった。It was no longer based on the natural qualities that one would exhibit, but rather on birth. で、その堕落した制度というのはどういうものかというと、その家系によって決められていて、その人が持っている特質を生かした区分ではなくなっているということですね。And Prabhupada said because the system was neglected, gradually there was varna sanskar. で、その制度というものがだんだんダメになっていったために、ガルバサンスカラのそういう人口が増えてきた。Yeah, so when women are not protected で、女性が守られていないと、 and they're exploited by men, そして男性によって利用されると、 then there's unwanted children are born. そこで望まれない子供が生まれてしまう。Now they're not even born, they're just killed in the womb. で、今はね、赤ちゃんが生まれることもできなくて、もう体内で殺されてしまう状況もあります。And even though it's such an abominable thing to do, it's been legitimized everywhere. で、本当はそういうものすごいひどいことなのに、もうそこら中でも法律でね、これは大丈夫というふうにされてますね。So how much more degraded can society be that one that kills their own children within the womb and doesn't even think that it's wrong? そうやって社会がね、そのお腹の中にいる赤ちゃんを殺してもそれで全然 OK というような社会、一体それ以上にね、もう下落した社会というのはあるんでしょうか。And so there's another verse Prabhupada quotes here, Kalau Sudra Sambhava, that in the Kali Yuga it's so degraded that more or less everyone is born into Sudra conditions. で、プラバパータはもう一つの説をここで引用していますね。で、その説の中には、この人々とこのカリユガの時代には人々というのはもうすでにそのスードラのね、そういう状況の中に生まれていると。Nonetheless, Bhaktivinoda Thakur also he created this word called Daiva Varnashram. で、しかし、それでも、バクティヴァノタクレはダイバ・バルナ・アシュラムという制度を作りました。So his idea, and Prabhupada is following this idea, で、プラバパートは彼のその考えに従っているわけですね。that if we can create enough Vaishnava Brahmins, で、十分にバイシナバ・ブラマンたちを作ることができれば、then we can guide the society back to the real human life. 社会全体を本当の意味でのその人間としての生活に導くことができると。We've been reading in the last few verses how even a person that was born in a lower position can be elevated through Vaishnava initiation. で、その前の説の方でも言われていましたけれども、たとえその低い意識を持って生まれたとしても、その人はバイシナバになることができると。そうやって意識を高めることができるというふうに言われていました。Through Vaishnava initiation. で、バイシナバの入門を受けることによって、one can change the quality of one's mind and body. 自分のマインドと体の質というものを向上させることができるわけです。And can be raised up to the mode of goodness. そして徳の様式にまで高めることができる。And he said that this has to be done because it's an emergency situation. で、このことがなされるのは今の時代がその緊急事態だからだと。And Prabhupada in the purport, he defined what is an emergency, because today's verse also mentions again in an emergency. What is that? で、プラバパートはそのじゃあ緊急事態というのはどういう事態なのかということを説明しています。で、今日の説の中でもその言葉が使われています。So that's really the main point of this verse and the previous verse. で、今日の説とこの前の説のその一番大切なところはそこのところなんですね。That in an emergency,
norms can't be followed. 非常事態においては、その普通のことは、やらなくてもいいと。普通にやってることはやらなくてもいい。So adjustments may have to be made. そこでいろんなことを調整していかなきゃいけない。Prabhupada says at the present moment, プラババトがおっしゃってるのは、この今という時期においては、society is in a chaotic condition, 社会というのはその混沌とした状態にある。and everyone has given up the cultivation of spiritual life, そして誰もが精神生活を高めようとすることをやめてしまっている。which is especially meant for the Brahmins. そしてそれは特にブラマンに勧められて、ブラマンのためのものである。So that's because spiritual culture has been stopped all over the world. で世界中でその精神的な文化というものがなくなってしまったために、There is now an emergency. だからこそ今が緊急状態なんだ。Therefore, it is now time to train those who are considered lower and condemned so that they may become Brahmins and take up the work of spiritual progress. そしてだからそのより下の方にいる人たち、あるいはその非難されてこう排斥されたような人たち、そういう人たちがこのクリシュナ意識でもって勉強してブラマンの位置に来なければいけない。So the real emergency, according to Prabhupada here, is that now spiritual culture has been stopped all over the world in society. That's not the goal. で、プラバパットによると、緊急事態というのは、この精神生活、精神的な文化というものがこう止まってしまって、で、その人生の目的がわからない、その目的のない社会になってしまった。So previously, society was organized that everyone could receive some training, some spiritual training, and everyone knew that coming here was temporary, and the goal was to go to heaven or go back to Godhead. で以前はそのみんながその人生の目的といったものは何か目的はその精神世界に行くことであり、そのためのそれぞれの地位でもってそのための勉強をする、そういう制度が設けられていた。で誰もがその人生の目的というものを知っていて、そういうものだとあったんだけれども、Pretty much everyone, no matter what condition they were born in, でどんな状況下に生まれたとしても、they learned from birth ほとんどの人っていうのはもう生まれた時からいろんなことを学ぶことができた。that this world was temporary. でこの世界というのはこう一時的なものだ。Even if you were born into a Christian society でキリスト教のね、その社会に生まれたとしても、 or a Muslim society でイスラム教の社会に生まれたとしても、 or a Buddhist society 仏教でもそうですね。 or a Hindu ヒンド society, ゥーでもそうです。everyone is taught from birth that you can't stay here and you're meant to go to heaven. でみんな生まれた時からね、この世の中にはもうずっと永遠にいることはできないんだと。いつかはその天国に行かなきゃいけないとかね。 Everyone went to church. だからみんな教会に行ったり、 Everyone followed their particular religious そ principles. の特定なその宗教の原則というものに従ったり、 And all society had to do that. でそうやって社会中がみんなそういうふうにやっていかなきゃいけなかったで If すね。 anyone broke those religious principles, they were punished. でそういう宗教的な決まりを破ったら、その人はやっぱり罰せられた。 Right? You couldn't have, if you had sex outside of marriage, you might be killed. その不倫をしたりしたらね、もう殺されるかもしれない。Yeah, or all of these other irreligious activities. でそういうその宗教にかなっていない活動をしたらね、さまざまな罰がその人に課されたわけですね。 But now that's not the goal in society. That's gone. でもそれは今の社会のゴールではない。でもそういうゴールというのはなくなってしまった。People became atheistic, 人々は非人格的になり、 especially the early development of modern science. 特にその近代的な科学の発展によって、 They said, these religious beliefs are silly. こういうふうにね、その宗教的な信仰というのは馬鹿げてると。 And then the goal became economic development, そしてそのゴールというものが経済発展にとって変わった。 capitalistic society developed. そして資本主義的な社会が発展していった。 Right? After the war in Japan,
That was the main thing, economic development. 特に戦後の日本はそうでしてね、経済的発展というものが重きを置いていた。It was the land of the Vaishyas and Sudras. だからここは、バイシャとスードラの地になったわけですね。Same with America after the war. アメリカも戦争の後同じようなことが起こりまして、世界中そうだったんですね。Modern science, economic development, で、その近代科学、そして経済発展。and then also the communist system developed, which is a system of Sudras. そして共産党の制度がまた発展してきました。それはスードラのシステムですね。Yeah, Lenin. Lenin, he became the first communist, really, that put Karl Marx's theory into practice. でレーニンはマルクスのその理論というのを実践的に応用してそういう社会を作った人です。And people were starving in Russia. でロシアではいろんな人たちがもうお腹を空かせてた。Right? And he said, you can go to church, but church won't give you bread. You can worship God, but you're starving. で彼が言ったのはね、お腹を空かせて教会に行っても教会はあなたに食べ物を与えてくれないと。宗教を信じてもね、食べ物が手に入るわけではない。He said, follow me. 私に従いなさい。We'll make a classless society. 私はその階級のない社会をね、Everyone will work hard and be equal. でみんなが一生懸命働いてみんなが平等になる、そういう社会にしよう。And we will give you bread. そしたら私たちがあなたにパンをあげよう、食べるものをあげましょう。And that became the goal. でそれがその人生の目的になったわけですね。To just work hard 一生懸命働くということが。and get bread. そしてその食べ物をもらうということ。That was considered the success in human life. でそれがその人間としての人間生活の成功だと考えられるようになったわけ。Yeah, so whatever values society has as a whole, who's ever born into that society becomes immediately directed in that goal. でその社会全体が持っているゴール、そのゴールの持っているその社会に生まれたら、その生まれた人はそれが自分のその人生の目的になってしまうんですね。Yeah, so now is an emergency situation. Society has lost the goal. The goal used to be, even in other religions, was to go back to Godhead. で、その昔ではその人生のゴールというのは、人生の目的というのは天国に行きましょうとか、そういうことであったのに、そういうものが全て壊れてしまった。So now the society, if you look at the society as a body, 今社会をね、その一つの一個の全体として見た場合に、the Brahmins are the head. でブラーマンっていうのは体ね、頭。The Kshatriyas are the arms that protect. でクシャトリアっていうのはその体を守る手足。手ですね、手。The Vaishyas are the stomach. でバイシャたちはそのお腹。Right, that digest the food and power the body. そしてその食べ物を消化して体に力を与える器官です。And the Sudras are the legs that そして do ス the ードラ walking. たちはその歩くための足。But now the body there's no head, there's no arms, and the body is just walking. で今の社会っていうのは頭もない、そして腕もない、ただ足がね、こう動いてるだけの社会になってしまっています。Yeah, so you see in Prabhupada's books, especially, things are a little different now, but especially when Prabhupada was present and he was writing his books, modern science, that was the head. でそのプラブパートがこの本を書かれていらっしゃった頃、今はもうちょっと事情が少し変わっていますけれども、プラブパートが生きていらした時はその近代社会という近代科学というものがその頭になってたんですね。See, the Brahmins still lead society, those who are most intelligent. でそのやっぱり頭のいい人っていうのはそのブラマンであって、その人がやっぱり社会を導いてた。But these scientists, they were saying that consciousness comes from matter. しかし科学者たちはその意識というものは物質から来ているというふうに提唱していました。And after death, there's nothing.
で死ねばもう何もなくなってしまう。 So just work hard and enjoy. だから一生懸命働いて楽しまなきゃいけない。 The perfect philosophy for economic development, でそれは経済発展にとってはもう完璧な哲学だったんですね。 which is Vaishya life, でそれは売者の生活。 and sense gratification, which is Sudra life. そして感覚満足の生活というのはスードラの生活です。 So this is really actually this, you could say, this change in the direction of society has pretty much occurred within a couple of generations only. My generation and my parents' generation. 社会が向かっていく方向というのは、多分私の小さい時、あるいは私のその両親が生まれていた頃、ほんの何十年か前ですよね。その時期にもすでにその方向性が変わっていってしまった。 So at the beginning of the Bhagavatam, the purpose of the Bhagavatam is mentioned. で、バガバタムの最初のところに、バガバタムの目的というものは何かということが書かれています。 So that in the Kali Yuga, the Bhagavatam will bring light. で、カリヨガにおいてバガバタムは私たちに光を与えてくれます。 And it's meant to cause a spiritual revolution. そしてそれは精神的な改革を起こすものとされます。 In the misguided lives of the people. で人々のその誤って導かれた状態に光を差すものだと。 Yeah, so Prabhupada's preaching was so strong to defeat atheism and voidism based on the Bhagavatam. でだからプラバパードのプリーチングというのはバガバタムを基本にして非人格的な考え方あるいは無神論の考え方というものを打ち負かすものでした。 We see now that even other religions are starting to use Prabhupada's arguments to defeat atheism. で今そのね無神論の考え方を打ち負かすためにプラバパードの考え方をその応用して使っている宗教もいくつかありますね。 So that's the goal of the Krishna consciousness movement. One of the goals is to create enough Vaishnava Brahmins that they can bring society back to the real goal, which is to go back home, back to God. でそのクリシュナ意識運動のその一つの大きな目的としてこの社会の中にバイシュナバ・ブラマンをこう作り出してそしてこの社会の目的を神のもとに帰っていくという目的にねその方向づけるというのが一つの大きな目的でもあります。 And anyone who takes up Krishna consciousness in earnest でクリシュナ意識というものを本当に心からそれをやろうと思っている人たちというのは especially if they follow the method that is given to us by Srila Prabhupada. 特にそのシュルル・パワパードによって私たちに与えられた方法に従ってやろうと思っている人たち。 Following the four regulated それは principles. 4つの規則に従い、 Chanting 16 16 rounds. 週唱え、 Learning how to offer your food to Krishna. そしてクリシュナに自分の食べるものを捧げることを学んで。 This brings one to the mode of goodness. でそういうことをすることによってその自分が徳の様式にまで高められるわ In け the です mode of ね。 goodness, one develops light. そしてその徳の様式になると光というものを発展させることができま Can す。 see things as they are. 光があるといろんな物事をありのままに識別することができる。 And then the cultivation of humility and tolerance. でそこでもって忍耐強さとか謙虚さとかというものを高めていくことができます。 Respect for others. 他の人を尊敬する質も高まっていきます。 By this practice, one can actually, even if one is born in the lower modes, one can come to the mode of goodness and then transcendental goodness. そしてこの修練をすることによってたとえその低い階級に生まれたとしても超越的な段階にまで自分を高めることができます。 And that will have a real effect on society over time. As you, it's like critical mass. You have to have enough people living in the mode of goodness and spiritually awake to have an effect. でそういうふうにねやっていくとその十分に大多数の人がその徳の様式に一致してそしてその精神的なことを収容しているそういう人たちが大多数になると社会全体がやっぱりその精神的な方にこう方向づけられるようになります。 So that's why Srila Prabhupada and Srila Bhaktisiddhanta, they emphasize the Brihat Mridanga.
だからこそ、シュリラ・プラバパートもバクティシダンタ・サラスワティ・タクーラもブリハッタ・ミルダンガを強調したわけです。Recently, when we were in India, we went to the first Gaudiya Math established by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati in Calcutta. 最近そのインドに行ったときに、バクティシダンタ・サラスワティによって設置されたWe went to the first Gaudiya Math 最 established 初の by ね、Bhaktisiddhanta. 最初のそのゴディアマットに行ったんですね。それはシュレバクティシダンタが設置したものでした。それはカルカッタにあります。They're building a museum there, で、そこに今博物館を作ってるんですけどね。 showing the history of the Gaudiya Math. ゴディアマスの歴史博物館ですね。 So within the museum is the very first printing press that Srila Bhaktisiddhanta bought from America, of all places. その博物館の中にはバクティシダンタが最初に買ったアメリカから買ったその印刷機が置かれています。 Yeah, it was made in Cleveland, Ohio. It has the, Ohio, it has the Cleveland, name Ohio. embossed on it. オハイオ州のクリーブランドでこの作られた印刷機でしたね。 And then Bhaktisiddhanta, on the printing press itself, he had embossed, the words Brihat Mridanga. そしてそのバクティシダンタはその印刷機のところにそのロゴがあってね、そこにブリハット・ミルダンガという字がこう彫られていました。 So he wanted to get this information, Krishna's teaching, out to people in the most effective way. もうだから本当に効果的にこのクリシュナの教えを世界中に広めたいと思っていたわけです。 So at that time, the printing press was a new thing. だからその時代においてはね、その印刷機というものがもう最新のそういう手段だったんですね。Karl Marx, カール・マルクス he wrote his book on communism. が彼はその共産党について、共産主義について書いた人で His すけれども、 theory. Yeah. 彼一応理論をね、打ち立てた人 I なんですね forget。what the title of the book is. タイトルちょっと忘れましたけど、 But it was a small red book で小さい赤い本でした。 that was printed でそれが印刷されたわけですよね。 and distributed. でそれが配られた。 It converted all of Europe to そしたら communism, ヨーロッパ中が共産主義になった。 at least temporarily. 一時的ですけどね。 Just that idea そういう考え方一つで、 can change その考え方が世界中を変えることができ the る。 massive people. So when people read Prabhupada's books, だからプラブパートの本を人々が読むと、 he defeats atheism and impersonalism. その非人格主義、それから無神論者たち、そういう人たちを打ち負かすことができる。 And he establishes Krishna as the Supreme Personality of そ Godhead. してクリシュナを最高人格主神としてそこに設置したわけですね。 And he shows how 設 the 立した living beings are parts and parcels of the Lord, that they're not God themselves. そして生命体というのは最高種の一部分であって生命体が神なわけではないということもちゃんと確立しました。 Yeah, so according to time, place, and circumstance, we have to get this information out. 時と時間、状況に応じてね、そういうこのインフォメーションをね、やっぱりこう発信していかなきゃいけない。 Of course, now the Brihat Mridanga is the internet. 今のブリハット・ミルダンガはインターネットですよね。 10 years from now, it may be something different. で今から10年経ったらね、また別のメディアになるかもしれない。 Once the 5G network begins. 今度一旦その 5G、5G のね、ネットワークが始まったらもっと違うものになるかもしれない。 Within 1 or 2 more years, everything's going to change. ここ1、2年でね、またいろんなことも大きく変わるかもしれません。So devotees, they have to have preaching strategies to take advantage of the times, place, and the circumstances. だからディボティというのはその時、場所、状況というものを利用してね、そのプリーチングの方法を考えていかなきゃいけない。But it's the ideas that come from the Brahmins that really affect the mass of people. でも、そのブラーマンから来る考え方というのが大多数の人々に影響を与えます。And so, Bhagavatam authorizes in an emergency situation that those of lower birth can also be made Brahmins. だからバガワタムはそのより低い階級に生まれたとしてもその人たちが高い階級の仕事をすることができるということを
ちゃんとここで証言してるんですね。But even Brahmins have to work in our society. もう私たちの社会においてはブラマンもやっぱり仕事をしなきゃいけない。And we may actually have to work for a Sudra boss. で、そのスードラの上司のもとで働かなきゃいけない時もあるかもしれない。Which this verse says, never do that. If you're a Brahmin or a Kshatriya, you should never work for a Sudra. で、この説ではね、そのブラマンやカシャトリアはそのスードラの下で決して働いてはいけないって書いてありますけれども、But even in Kali Yuga, it's difficult to avoid. で、カリヨガではそういうことを避けることができないかもしれないね。But if we follow the Krishna consciousness lifestyle, でも、クリシュナ意識のライフスタイルというものに従って生きていたら、then we can transcend the influence of Kali Yuga. カリヨガの影響を超えることができます。I remember Naganatana Prabhu who told me, that he used to have to entertain clients from Bulgaria. で、長田アナさんはその彼のお仕事でね、ブルガリアからのそのお客さんっていうか、そのビジネスのね、相手の人なんですけれども、そういう人たちにいろんなことをこうやってあげなきゃいけなかった。Because he was the English translator. で、彼は英語のその通訳だったんですね。Right? They didn't speak Japanese. で、ブルガリアの人は日本語も話せない。And he didn't speak Bulgarian. で、彼も彼の上司もね、ブルガリア語を話さない。So the business was done in English. だからそのビジネスっていうのは英語で、こうやってたんですね。But a Sudra boss insisted that he take him out to drink at night. でもそのスードラの上司がその自分のクライアントをじゃあその人とその夜ねお酒飲みに連れてけというそういう命令を彼にしたわけです。So sometimes he had to do that. でだからなんかそういうことをしなきゃならない時もあった。And then his boss would get angry at him for not drinking with the clients. そしてその上司の人はね、なんで一緒にそのクライアントと一緒にお酒飲まないんだって怒ることもあった。And he explained humbly to his boss. でもただはその上司にね、ちょっと謙虚に説明したんですね。I promised my spiritual master 私は自分のスピリチュアルマスターに約束しました。that I follow these four principles. 私はこの4つの規則に従うということを。 And I can't break them. だからそれを破ることはできないから。I will take these gentlemen out, but I'm not going to drink. でそういうクライアントをね、お酒飲みに連れては行きますけれども、自分では飲みませんと。I had to do the same thing at the fire department. 私はその消防署でも同じことをしなきゃなら I なか had っ to た。 cook once a month or a couple of times a month. で1ヶ月に1回とか2回とかね、やっぱりその消防署で料理をしなきゃいけないんですね。And I would say, I'm sorry, I can't buy or cook meat for you. で、私はあなたたちのためにその肉を買ったりね、料理をしたりすることはできませんと。 That's my religious で belief. 私は宗教のね、その信仰だから、信仰があるからそういうことはしませんと。 You can say that in America. アメリカではそういうふうに言えるんですね。 It's my personal lifestyle or my religious belief, and people will sort of accept that. これはね、その自分のライフスタイルだとかね、自分のその信じてるとこだからこうしませんって言っても、なんとなく周りの人はそれを受け入れてくれる、そういうのはアメリカでは通りますね。Yeah, so all the devotees, we actually, may have to work for sudras sometimes. だからディボーティーであっても、そのスードラの上司の下で働かなきゃいけない時もあるかもしれない。 But we have to same time follow the principles, でも chant 同時に rounds, その規則に従ってちゃんとラウンドを唱えて、 maintain the mode of goodness. そういう徳の様式を維持していかなきゃいけない。以上です。以上です。 So, any comments or questions before we end the class? クラス終わる前に質問とか感想とかありますか？ I like the point that now the body is only walking from head, upper part. Ananda Gauranga Prabhu said, I don't think you can hear him. He said he likes the point of that the body now is just walking without a head or arms. アナンタゴランガさんが今ね、この今の社会っていうのは頭もその上半身がなくてね、頭もない、そういう状態で足だけが動いている状態だというのが心に残りました。Thank you. So this is our last class for the next few weeks for me.
で、ここあと、何週間か私はこれで最後のクラスですね。And I thank all the devotees in Japan for participating in these classes every morning for the last 3 weeks, really. で、ここ3週間ほど日本の献身者の皆さんがこのクラスに毎朝ね、こうして参加してくださったことにとても感謝しています。And I'm grateful that you're all working together to follow Srila Prabhupada and spread Krishna consciousness. そして皆さんが協力してプラブパードに仕え、そしてクリシュナ意識を広めているということにがとても嬉しく思っています。And Mahaguna and I will be back in November. で、私とマハグナはまた11月に入ってきます。And I also want to apologize if we've offended anyone. でもしその誰かにその無礼を働いたならばどうぞお許しください。Or somehow or other you felt neglected by us. あるいはその私たちが無視したと感じられた方がいたらお詫びを申し上げま We す。 hope you'll forgive us. どうぞお許しくださいませ。 Hare Krishna. ハレクシナ。 All glories to Prabhupada, all glories to Srimad Bhagavatam. ハレクシナ。ありがとうございました。ハレクリシナ、ありがとうございます。はい、また会えるのを楽しみにしています。ありがとうございました。Thank you very much. ありがとうございました。また明日の朝。ハレクシナ。 Hare Krishna, thank you. ありがとう。Thank you. 生まれで、ほら